Saludi e benagataus in Noas in Curtzu, su gazetinu sardu in sardu de Canali Coranta, oi in diri giòbia bintiseti de su mesi de Idas, bieus ita acuntèssiri. Ariosu Antoni si fiat gosendi su discansu de una passillada in bicicleta in paris cun is amigus, Antonio Boi, informaticu impiegau a che s'Asl de su logu, est mortu totu in unu po mori de unu puntori. Sa truma de ciclistas fiat trastigendi peri s'istrada chi lompit de Carbònia a Igrèsias dae s'atza de Barega. Antoni fiat pedalendi trancuillu, poi at pinnicau a pitzus de su manùbriu e at fatu a terra. Fiat passendi finas un'ambulanza chi is amigus ant firmau deretu, ma totu su traballu po ddu torrai a piatzai no at giuau. Ariseu a mengianu s'interru me in sa crèsia de San Pio Dexi, prena de amigus a intipu chi dd'ant arregordau po s'incuru mannu chi teniat pro su volontariau, Pro is àterus, pro su sentidu comunitarista chi ddi imperaiat totu s'ora de su discansu. Festas cun surpresas. In Domusnoas est faddia sa tenta de unas cantu furuncus chi ant provau a si corbai sa Paschixedda a che su bar Da Serena in arruga Di Vittorio, s'ùnicu bar abertu su binticincu. Faciora a is tresi e unu cuartu de noti, malidentus ant imbucau me in su tzilleri chene sciri nudda de s'allarme acapiau a una sienda de vigilantis de Carbònia chi at sonau deretu ponendi a fuiri is furuncus chi no ant pòtziu atèndiri sa faina de sa fura. Is òminis funt arrinèscius a ndi trociri una càscia isboida sceti chi poi ant lassau in una banchina de una pratzita acanta. Sa meri, Serena, at presentau sa denùncia che sa caserma de is carabinieris chi immoi funt averendi a pitzus de s'acuntèssia. Simbillanti meda a unu fatu de tres annus a oi candu is furuncus fiant arrinèscius a ndi trociri una bella farrancada de centèsimus. Lu noiu tabarchin, Su tabarchinu est sa lìngua de is carlofortinus chi issus dda stimant e circant de dda campai a is tempus e cumenti imperendidda. S'annu passau ant imprentau unu calendàriu o lunàriu, si boleus, po s'ocasioni de is duxentotant'annus de su primìciu de sa colònia. Su lunoiu tabarchin, aici si narat in tabarchinu, dd'ant comporau giai totus cun sa punna chi est giai sempri cussa de arranguai is pipius. Difatis, si is pipius fueddant sa lìngua de su logu, sa cultura e su connotu campant, si is pipius non fueddant prus sa lìngua de is ajajus, de is babbus e de sa terra insoru, Non ddoi at essi prus logu e tempus perunu po cussa cultura, po cussu connotu, pro cussus colorius. Custu traballu est finas unu mèdiu po arregordai s'epopea tabarchina chi acapiat is esperièntzias istòricas de is comunidadis tabarchinas de is paisus meda me in su Mediterràneu. Eventus a in giru, ddoi at tempus finas a su ses de gennàrgiu ancora po visitai a che su MAB Ferruccio Barreca de Sant'Antiogu sa mostra didicada a is mannus nostrus de su tempus de su brunzu a incuru de Angela Demontis. Dae is bronzitus si spraxit totu su contu de s'istòria de cussus tempus, Dae is traballus a is costumus, dae is modas a is tècnicas chi avesant a s'ora. Sa mostrada cumintzat ònnia diri dae is nois de mengianu finas a is dexiannoi de merì finas a su sei de gennàrgiu. Gràtzias po scioberai Noas in Curutzu, su gazetinu sardu chi s'agradat, si eus a torrai a intèndiri luegus, sempri innoi in Canali Coranta. Adiosu.